An baton han imo problema. Karamdan nga nagahatag hin mga sagdon para ha kinabuhi. Ikaw ba nabubukatan tungod hin problema? Sangkay ini nga programa para gudla haim. An baton han imo problema. Nadangat tayo tagsa nga panimalay kada alas 9 ngadto alas 10 iton gabi. Ikang Lunes ngadto Sabado. An baton han imo problema. Waray problema nga dako, ha Diyos di masusulba. Bisan sugad hit buki, iya mababanta. Ang pagbunga madulong, palalang ragon. Mga kabiduan mo, iya kukuhaon. Kung iya gindaraan sala, han mga tao.